Sob manu, busti manu, sob manu la side te apni ke Okay, thank you, thank you. Aha, etu toh olop Rengma manu nishina ase na? Guys, it's another beautiful day. Acha, it's beautiful another day. Acha, thik ase. Ki ki, whatever it is, and then aji morning, aji la din tu ekdam blessing di ase for us, for me, sorry. Aro etu ine ase notun bhat khai ase moikhan. Aji notun bhat khole ase. New rice harvest kura tu aji feast kuribole ase moikhan. Alag alag manu bishi manu ahina ase, notun manu. So etu kula loina aro our special guest, Lamper sister and ay ay ay, mola thank you. Thank you so much. Ay, name ni nam na ne. I love you. Mila sister. Amia na family. Lamper sister family khan bi ahina ase moikhan la moikhan lote. Moi aji tu cooking department te ase, so sad. Hoilebi blessing pabo ko nai. Moikhan la department tate phale ase toh. Jai kena moi cook kuribo. Aro piche te nangge log kurina dikhai dibo de. So tate jabo direct log pai na. So guys, ena church ponchi jaise. To jaina moikhan la kam te join kuribo de. Etu ase Sunday school, moikhan yate para start kuri ase. Etu ase Sunday deacon, moi tai la social, moi tai la secretary ase. Aro etu ase main secretary church laga. Tai sob handle kuri ase. Ami khan ki kuribo, Naga manu la tu etu ase, pork. Main gahori la kahani shuru kuribo. With new rice. To sai thakibi, ekdum interesting hobole ase. Manu khan bishi ase. Actually, aji la din tu enia ase ki church staff kiman ase, church staff khan sob cooking in charge ase, like, khali mota khan de. Maiki khan bi ase, hoile maiki khan te char dina mota khan sob in charge ase. To moikhan etia shuru kuri ase de. So, moi A to Z dikhai dibo apni ke. To guys, already bhat to boha chuka hai, bohai dise. Aro ena etia ami khan la morning, special morning etia banai ase. Aro department ekta tate, department ekta to aro tate pura monso kati ase. Aji whole day, whole manu nimite pani sabi na eman available na. Ami etu kati lobo aro ami sabji in charge ase kitchen laga, ami khan morning te cook kura manu nimite banai dibo. Ekdam part bhal ula ase de, apni la favorite tu. To guys, complete hoise moikhan la etu. Set up kurina rakhi dibo, ami etu banai dibo. Bhal para sapha kurise de. Bhat tu ulai ase. Oh, shit. Guys, moi etia ja ase, jana chili powder lobo, ena jana sabji dali bole. Department alag alag ase, ki kuribo? Na, na, Bibet. Hosa na? Moi la department tu ase tu cooking te ase na. To upai nai to moi na. Kuribo lagibo. To manu ke napare na, moi nijor ja ase, thik ase guys. Finally, ena dukan ponchi jaise, etu ase. Dukan compound tu eman bhal ase, sabi na. Etu la season ahi ase, sabi to. Eman bhal. Etu dukan te ahile apni khan sob busti view kuribo paribo, eman jaga bhal ase. To guys, ahi kena loi lise, chili powder. Etu bi lage to. Chiriya etu hala kuri ase oh. Cha. Aya, satsu no ba. Abo, ule nzu bi. Di zara ya. Ka kilo sema. Njo sure la. Andam na go kan ye ne ya. Aya, sabi na ede pali ase de jora. Bishi awaz bhal ase oh. Uribi na ekbar morom pra. Akur sia. Ene linyo zaka pusar se nyera nyem, se tsa jun se ra tsa nyem ho. Pongkha kati thaka pra na uri na ase to ye. Ede bubi aram pra he. Hoi, hoi, bhal ase. Very good. Hornbill nishina ase sabi to. Etu dikhile Hornbill Festival yat ahibo. Guys, olabo niche te, ena na. Oh, kiba ekta apni khan ke dikhai dibo. Imli la season bi ase, imli. Moikhan la bosti te sob jaga te ena ase. Tabara chi koi etu sobse beautiful wala. Etu ase Kepen's Vlog khan la ghor ase etu. Tahan la ghor tu bi full of blessing ase sabi. Sob manu la ghor te nathaka la bishi fruits khan yate ulai ase de. Sabi to. Etu tu manu la ghor te ase, hoile bi dusra khan ulai ase koi. Etu tai la ghor ase. On my way to church. Chalo, direct jana dikhai dibo kitchen te. To guys, way back to office. Upai nai, department alag alag ase, jabo lagibo aru. Tai jimi etu kuri ase. So Guys, moikhan kitchen te kam kurna, bishi manu kam kurna rush te ase, etu moi video loa nai, etu church bitor te ekbar jai na apni ke dikhai dibo etia. Moi etia church jaise to kunba meeting kuri ase aru kunba decorate kuri ase, etu karne moi etia najao jabo. Later on, I'll go and explore inside the church. Sabi na, iman enjoy para kha ase. Bon mukbang naki? Eh, bro. Iman la kotha nahuni etu no. I'll take you guys into our kitchen. Pura setup. Etu aji morning laga, ami khan laga, ami eneka banaise. Etu gahori mangso nakha manu, bosti te khali ekjon he ase. Tai laga special local murgi. Wah, wah, kya baat hai. Veterinary la department. To guys, bhat khai loise. Ami khan bhat khai loise. Thik thak khai loise aji morning to. To moi etia jana church dekho de apni ke. Kina modify kurna ase. Sorry, olop design kurna ase. Thik ase, sabi na. So guys, etia toh manu khan bi church te aha shuru hoi jaise. To guys, moi busy para khala ekta para bi loa nai. Upai nai. Aji toh video bi eman kuribo para nai, manu khan bishi, ami khan bi sob bhag kurise. To last toh dikchi khali hoise, sob manu khai loise, notun bhat. Ami khan toh etia toh ahina bhat kha nai, ami khan etia bi. After all, complete hua piche te ena khabo. Dola doli shuru kuribo. Oh, yate ase, uncle bi yate ase. Anyo kun ase mo? Kun ase? Che wari chu kun anya anya? Oh, yate ase ami khan na. Ai ha. Ami khan na Sunday dikon bi ase to bishi dut kuri ase. Ki misa kobo hoile bi upai nai, Sunday dikon hoile bi ami he dolabo. Tai olop dangor la ase, ami dolai dibo. Sabi ase, pura ami khan la kam tu. Etu ase, sob dolabole ase, to dikhai dibo. Opor te Lemtur sister family khan bi opor te ase, hoile bi upai nai. Ami para serve kurise, tahan ke ki ki sob serve kurise, video lobo para nai. Aru ena na hoile bi tate manu khan bishi ase, tahan lote company kurna. Eki lote bhat khai ase, to tahan ke bhal para khabo dibi. Jana video kurna digdar na dia hoi jabo. To ki kuri ase ni? Kuri thakibo ena na complete hua piche jana ghor te ekbar log kuribo tahan ke. Tahan bi ase. Ami khan toh morning te khai loise, pet bhorta ase etu para. Hoi, hoi. Dolai kena. Hoi to. Thik thak hona jai jabo. Acha. Dikchi sikchi bi pura dolai dise niche te. Hoi, hoi. Mili kena sob dolai dise. Oh, etia toh khali etia hoise na? Khali etu bachi ase. Oh, to etia ami khan kuri na jai jabo, ami khan bi chuti kuri lobo. Kota ena ekdam khushi pabo. Hoi to, etu, hoi to, mangso to kota ena bishi ami khan unity thanks hobo de. Aji ami khan church loise. Ami khan aji notun bhat khai kena kali porson toh dhan katibole shuru kuribole ase. Aji festival aji mani loise. Hoi. Feast loise, to dhan kata shuru. Ami khan Christian la name toh aji festival manise. Aro bhara khana bi khaise, Isor logote prarthana kuri kena. Aro kali porson toh. Ami jai ase, kokai ke kotha bole dibi, tai la kotha bi hosa ase na. Kali porson toh Isor morom para dhan katibole shuru hobo de, koi kena apni khan ke sob janai di ase de. To guys, complete kuri dise ami khan. Banaise, manu ke khilai dise, etia toh jai ase. Morning 6 baje, 5 baje para ahi jaise. Ena hoina etia ami khan morning te khai di ase, ami khan toh, sam te toh kha nai. Aro manu ke kiman khilabole ase, khilai dise. Eneka tate jabo, tahan ke log kuri dibo. De, jabo ekbar. De. Ami khan la mistri ase, church bana la. Collection sob kurise. Puisa suisa collection kurise. Moikhan collection kurina mangso khan kinibo, banai na khai. Sob collect to bosti la pura ami collect kurise. Till last, taking care kurna, cook suk pura kurna complete hoise. Oi, saina ghor ponchi jaise. Ena na hoise, kam toh khotom tate la church la toh. Etia toh mon aram hoise. Kali para toh dhan kata shuru. Aru etia family khan yate ase, ma'am khan, sir khan, yate sob arrangement kuri ase. Eh, sir, kina khaise bhat toh? Aya, etu church te khana toh bishi bhal para khaise. Ekdam bhal para bi banai na khilabo para nai, hoile biya napabi. Ai, etu next time toh. Like, sabji toh bhal bi hobi, biya bi hobi. Sob manu, bosti manu milai kena kha toh na. Hoi na? Tate ini flavor toh ini ahi jai. Hosa ase. So, etu para kile biya thakibo, sabji gahori mangso lo khaise. Local gahori ase, hoi, hoi. Local gahori. Aro local rice, local gahori. Hoi, hoi. To etu para aro ki thakibo? Hosa ase. Apni khan bhal para khabo parise to etu bishi blessing ase, dangor kotha ase. Aro bishi khushi ase apni khan aina ina visit kura to. Janise etia to next time bi revisit kuribi. Ina la time te, ina season te aro moikhan aro ekelote kiba kuribo. Aro apni khan ahina khushi, apni khan ahina bhal para bi kiba kuru dia nai hoile bi, bia napabi aro next time aro kiba kuru. Aro thank you so much, apni laga iman dangor kam, apni iman dangor jabar bi ena kurise, YouTuber bi apni iman amount para ami khan la busti la church construction nimite dia tu bishi khushi ase. Busti manu moi ekla nohoi, busti manu bi sob manu koi ase. Like, bishi khushi pai na sob manu apni ke thanks janai di ase de. To apni khan la family, Lemtur sister laga family, apni baba ama, apni khan pasjon bi ahina ena kure to bishi blessing ase. Moikhan nimite bi, apni khan nimite bi. Etu apni koa nishina moikhan nimite he bishi dangor wala blessing. Moikhan bi chutu ekta para modot kuribo para to. Apni khan para eku modot bi manga nai. Bosti manu para bi manga nai. Individually bi kon bi koa nai. Pastor aro ki ki hoile bi deacon hoile kon para bi eku approach kora nai. Hoile bi moikhan para etu kam hobo naki? Because church tu ini bi apni khan ita bunai ase na, construction. Hoi, hoi, hosa ase. So etu para kam hobo naki koine olop amount ekta, chutu ekta, kiba ekta, etu para bi modot kuribi koine dia he ase. Aro age te thaki kini ja de aro ami khan ekta para ekta aro modot kuri jabole to ready ase to. Thik ase. Acha, ami bi eku dibole nai, ami bi ami la side phale hoile bi ami chutu ekta saman apni la, apni madam apni jun ke lagai dibole mon jai ase. Acha. Lagai dibo, koi dibo. Acha, acha, lagai dibo. Once again, thank you, sob manu laga age te moi thanks janai di ase aro once again aro ami etu chutu ekta saman de. Etu moi khan laga Rengma traditional ase de. Acha, acha. Oh, acha. Rengma la to ek kuti bi nai de. To etu bishi bhal ase. Moi la maiki ami duijon para sob manu, bosti manu sob manu la side te apni ke. Okay, thank you, thank you. Aha, etu to olop Rengma manu nishina hoise na? Khali etu moch to olop, etu kati dile to Rengma manu hoi jabo na. Bishi matching hoise. Etu ase ma'am laga ase, moi la maiki ke chutu saman ase, ekdum tai ke dibole dibo. Sorom ase. Etu ase. Thank you. Ma'am ke to bishi milibo de. Tai skin bishi white ase na. Tai ke ini lagai dibi etia moi sabo. Bishi bhal hobo ase ko ase. Aya, ha. Kile apni ena kure ho? Ai. Bishi mili ase sabi na. Asa ase. Manu naga ke ro moi koi na. Tu ma'am laga money bag ase. Moi bi tala samne te khara kuribo de. Chalo, chalo, sure, sure, sure. Aya. Aro ki ase? Buini khan ke to, Lamcha sister khan ke to, next time. Next time. Oh, moi jin aro bi bhabana kurina rakhina ase de. Jin laga bi. Ama baba pa tu takan pa iki, takan pa tu ama baba iki. Aya. To etu eman bhal ase to, etu pouch. Lobole mon jai thaka. Etu ma'am to sob saman tai lote mili ho, tai la gao te na. Etu bi dhurisile man match de jo, sabi. Sob saman pura mila manu ke loise to ami bi. Dusra ke nokobi de. Aro sir bi bishi mili ase. Paka paki Rengma nisina dikhi ase. Okay, thank you, thank you so much. Thank you so much. Eku nai, eku nai. Sep brother aro Sep laga family sob ke, including tai laga ama baba aro tai laga extended family khan, etu sob manu para iman morom dikhai ase. Aro yate etu bosti tu na, sob manu bi relative nishina ase. Like, yate family kiman ase, sob bi one to one, like, ekdom closely knitted na. So, etu para moi khan yate bosti te ahibo mon ja tu, like, apni khan la morom dikha para aro bishi ahibole mon jai. So, moi khan para yate ahibo pari kine apni khan lot few hours hobi, nohoile bi ek din, dui din hobi, ahi kine bohibo para tu moi khan nimite bishi precious ase. Aro especially moi khan nishina Dimapur te he born and brought up hua manu khan to village la life to na, iman to experience kura nai to. So, etu nishina experience kuribole chance pa to. Aro moi la bacha khan nimite bi. So, etu tu ekdom precious moment ase koine moi khan tu loi ase. Thank you so much, Sep family. Okay. Aro etu bishi te Remesenyu, Resemenyu. Because sob manu para duita bi koi de. Etu para Remesenyu aru Resemenyu koi de. I don't thank you. Aro hello guys la bosti bi koi na. Etu bi thank you. Yes. Hello guys. Okay. Okay, thank you so much once again. Moi bi thanks hobo. Kile hoile tu bishi dangor kam kurina ase, tahan etu bosti te ena blessing dina jai ase. Aro about sister, moi buini khan tu, moi obviously moi jin bhabana kuri ase. This time sob di dile tu apni khan bi aro nasa hoi jabo. Ki ki koibo moi bi. Aro next time tai khan tinjon nimite ekdom special la bhabana kuri ase moi la maiki moi jin. Moi jin jabo nohole ta nahibo, anytime anywhere moi jin dibole ase. Etu bhabana kurina rakhina ase. So keep on supporting, guys. Tahan ja ase. Aro tahan la first experience tu tahan jaina this time ahina moi khan kheti bi explore kurise na yesterday apni khan na. Tahan jaina kheti khan explore kurise. Tahan la first time ase life te. Kheti kua tu dikhai na dikhe. Aro enika laga jaga te tu ahina kha bi kha nai. This time notun dhan. Hey, notun dhan the first time khaise na, na poila bar khaise? First time na, che, sob first time ase de, moi right, moi hosa koise. Thik ase, apni khan aha karne bishi khushi ase, aro sob manu khushi, sob manu khushi pai ase na jani di ase de. Hai, hosa ase. Okay, all right. Chalo, to cha khabo. So, moi la part to yate khatam kuribo. Ki lol de morning pra moi etu hi kurina ahi ase. To see you guys next video te log kuribo. Bye bye.